Yes. Ukuthi masithandaze sonke sime ngetinyawo. Haleluya. Presenta iwawonto sawa. Thank you, Jesus. Uyayithandile le nto uyayithandaza. Uyabukela, uyabukela kusaphala masaya. Kapha kapha kapha. Kunequlu nje masimakuhlabelela nje liqhamuka. Haleluya. Imakhe mnani niyenda yendani kanti. Ningayenda yendi. Yekele nethi sayiret kamnanzi. Haleluya. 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 Amen. Yabona kunequlu lelitako mangisiyawoshipha. Phela sekuvuka amaphayiphi kamoya. Haleluya maserani. Haleluya. Iqale ngathi ngumdlalo. Siyashisa. Haleluya bazalwane. Haleluya. Laba ifundza ke physics ithe mama mayifake manje nokushisa kanjani? Ya increase. Haleluya. Haleluya. Hey, just esikoleni ndaba. Haleluya. Amen. Haleluya. Uyandise bakho bathi inhloko. Haleluya. Haleluya. Umukhulu wena kusekube phaka phathe Umukhulu wena kusekube. Sesiworshiphile inkosi lebazalwane esikhathini sanyalo sesizomemetela latoshumayela. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya bazalwane. Sitawumemetela toshumayela, sitawumemetela inceku sibusiso. Haleluya, ite ngaphambili tosithola liva bazalwane. Sisaqhubeka samdumisa. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya. Ufuna simdumisa ngemandla. Haleluya bazalwane, siqonze ukuthi sidumisa bani. Haleluya, noma ungalaleli sound kuhaza kwayo. Haleluya bazalwane, haleluya. Noma ihaza mara khona lesakhona. Haleluya bazalwane, haleluya. Sonke sonke bazalwane simdumiseni. Haleluya, funa sonke simdumiseni inqeku setha ngaphambili. Sonke sivule inhliziyo tethu simdumise ngeqiniso. Haleluya bazalwane, ningangisabi mina noma vele ngimnyama hakulibala. Haleluya bazalwane, kepha ngicela simdumiseni. Haleluya bazalwane, sivule inhliziyo tethu simtshele ukuthi ungubani, simusho. Haleluya bazalwane, haleluya. Iphesimetha satha ngengoma. Yami ikumele ifuna wena wedwa Jesu, hlala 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 Jesu enhliziyweni yami, nhliziyo yami ifuna wena Wedwa Jesu. Hlala kimi, hlala kimi. Hey, hey, hey. La, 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 la. Hlala Jesu enhliziyweni yami ifuna wena, wena wedwa Jesu. Hlala kimi, hlala kimi. Hey, hlala Jesu nhliziyo yami ifuna Jesu, ithi hlala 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 kimi, hlala kimi wena wena. Hlala ithi nhliziyo yami ikwemele ifuna wena hlala kimi, hlala. Ukhona isimo kaNkulunkulu onemandla. Akekho lo njengawe Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu ophila komoya ongcwele Baba. Uhlele esihlalweni sobukhosi uyakhazimula tikhathi tonke Nkosi Baba. Makherubhi nemaserafu athi uyingcwele Nkosi uyasabeka. Sithina namhlanje ntsambama Nkosi Baba. Kusatoshunyayelwa livi lakho uNkulunkulu onemandla Baba. Lelinemandla lelingumlilo Nkosi. Sithi uNkulunkulu onemandla Baba sitha phambili kwakho. Siyatithoba uNkulunkulu ophilako. Siyatindlala kuwe my Father Baba. Sivuma konke imihambo yethu. Sivuma konke uNkulunkulu onemandla kona kwethu. Namhlanje ntsambama sithe kuwe Moya ongcwele. Sithe kuwe Moya onemandla. Sithi tibonakaliswe uNkulunkulu ophilako. Yehlisa moya wakho loyingcwele. Yehlisa moya wakho lophilako. Inqeki yakho somandla isetha ngaphambili. Yehlisa sandla sakho Nkosi. Khuluma ngayo my Father uNkulunkulu ophilako Baba. Tibonakalise phezulu kwayo uNkulunkulu onemandla Baba. Bonakalisa ubukhosi bakho. Bonakalisa amandla akho. Bonakalisa ubunjalo bakho kuyo. Bonakalisa lifu lakho. Akukhuluma wena my Father Baba. Kungakhulumi yona Nkosi Baba, kungenzi yona my Father. Sithi namhlanje uNkulunkulu ophilako, yonke imimoya my Father Baba letophazamisa lifu lakho namhlanje siyayiblokha ngengadi yakho, siyayiblokha ngemandla asezulwini, siyayiblokha ngemlilo, simemethela tingilosi takho, simemethele amandla akho. Uyiqhele my Father, uyasabeka. Sithi namhlanje tsaphama Nkosi, bonakalisa bukhona bakho. Nkulunkulu onemandla, sidumisa wena njalo. Sithi umkhulu, inkosi lephakeme, inkosi ledla konke my Father, inkosi lengahlulanga lutho. Sithi ubayethe my Father, Nkulunkulu onemandla Baba, uphakeme tikhathi tonke. Nkulunkulu ophilako somandla Baba, namhlanje kunasi isigodi sakho Nkosi, lifu lakho malivakale Baba, lento umsebenzi walo Nkulunkulu onemandla Baba, nenkonzo my Father uyivule ngobuwadi. Sithi namhlanje katakata yesulu wena lo mdala wetisuku my Father Baba, simemetele luthulu lakho, simemetele amandla akho, simemetele umlilo wakho. Sithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. The blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Fire in the name of Jesus, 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 fire in the name of Jesus. Sibapha yonke imimoya my Father, sikushisa yonke imimoya kaNkulunkulu ophilako, simela nato tonke tikhotha, lifu lakho litaphuma likhambile, likenta my Father Baba. Today Nkosi Baba, kutawenteka lenyakafani kule nkonzo my Father. The blood of Jesus, the name of Jesus my Father. Wena wethu isihlalo sethu, isihlalo somandla Baba, Nkulunkulu nemandla, lifu lakho likhaliphe Nkulunkulu nemandla, hlala stopping my Father, lisephula umzimba yaseNemanoni my Father. Namhlanje my Father sithi malisephule konke Nkosi, lishaye konke Nkulunkulu ophilako, Moya Ongcwele Baba, bonakalisa Nkulunkulu ophilako somandla, Moya Ongcwele, Moya ohalalelako. Moses my Father, Nkulunkulu nemandla, Moses wakho Nkulunkulu ophilako lomthumela namhlanje asatokhuluma lifu lakho tuke abantwana bakho Nkosi Baba, mabalive my Father, lingene kubo Nkulunkulu ophilako, nakulabo Nkulunkulu ophilako, Moya Ongcwele Baba, labangali-understand my Father. Namhlanje Nkulunkulu ophilako, yehlisa umoya we-understanding, balive Nkulunkulu ophilako, uyicela, uyasabeka. Yehla my Father, in the name of Jesus, amen. Hallelujah. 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 Nginibingelele nonke egameni likaJesu. Amen. Ngithanda kubonga uNkulunkulu losigcinile saphinda sahlangana le ndzawo. It was not easy to bring everything together, but through the grace of God konke kuhambe kahle. Amen. So sicolise ngokuthatha isikhathi lesithi ukuthi sicale le nkonzo. Amen. So namuhla ngiyoba short kakhulu ngenxa yesikhathi. Amen. So and then ndawukhuluma about lama visitors lada ukuthi what happened. Amen. But they are coming. Amen. So ngitawucela ukuthi siphangise sigijime toti inqathi 30. Amen. So lona lome phambi kwenu nguSibusiso Mnisi. Ngidoba ngikhuluma about lesihloko labasincede sona, manifestation of spiritual manifestation realities. Amen. So sidoba sikhuluma ngaleyo topic. Amen. So i-aim yale topic ukuthi the things that are spiritually, the things that are spiritually, they are real, and then as they are real, you have to know that they need to manifest in our life. Amen. You will find out that ukuthi sinemaphupho, you will find out ukuthi like sinema ideas, but those ideas, they remain in dreams. Those ideas, they remain spiritual. So you ask yourself ukuthi why singebantu singakhona uku-achieve lawo ma dreams. So the aim of this revival is to turn those turn those dreams into reality. Amen. So now into lofuna understand before ngiyoqala kushumayela that a man has the image, amen, the image of God in an unbeliever, the image of God in an unbeliever. Because this topic, before singakhuluma ngalo kumanifesta kwaletinto tata semkhathini noma letinto uNkulunkulu lasinikete tona, kumele uqanze uqale understand ukuthi those things, they can reach to you though you are a sinner, though uwonile phambi kwaNkulunkulu. So there is the image of God in an unbeliever. So that image of God letholakala to umuntu ongakholwa ngelena uNkulunkulu kuthi Jesu ashetha lo sakhe ezulwini ethe emhlabeni. Amen. So it was that image. The Bible lithi lona nawufunda kuGenesis lithi uNkulunkulu wadala ngemfanekiso wakhe. Then now, as God has created us into his image and likeness, it means that there is a part of God in us. And then now we found out ukuthi bantu bona phambi kwaNkulunkulu. And then njengoba sebawonile phambi kwaNkulunkulu, the Bible lithi lona muntu naNkulunkulu bese kude ebudlelwane. Hallelujah. Amen. So angathi singitawufundisa noma ngishumayele. Amen. So that's what happened. And then now from there we understand ukuthi there was no relationship because of sin that was found in us. And then now uNkulunkulu lama promises bekawendile before adale umuntu, they were hidden noma bekunama stumbling blocks bebekavimba ukuthi singawa achieve lawo ma dreams. The things that are spiritual, we could not attain them because of the sin or the image that we inherited from Adam. Hallelujah. So now into engifuna understand ukuthi this image letholakala to umuntu ongakholwa is what caused Jesus to come to earth. Jesu bekangeke ethe emhlabeni kube bengasingile image lena leyona phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. I hope ukuthi sasonke. Amen. Then now nakuthatha kwena lento leyo, we find out ukuthi umuntu so question phambi kwaNkulunkulu, umuntu akasakhona ukumworship uNkulunkulu. And then kwadingeka ukuthi Jesu ehle emhlabeni atobuyisela abantu kuNkulunkulu, or to draw people back to God, or to restore that image of God that was lost through sin. And then now we find out ukuthi bantu naNkulunkulu babuyiselana through ekuthelwa khona uNkulunkulu noma ekholeni Jesu. Ngicela sivuleni the book of Psalms chapter 75. Letholile sifundele. Psalms 75 verse 6 and 7. Latholile abasilindele. Ositholile. Psalm 75 verse 6 and 7. Okay, masifundzele. Yeah. For honor does not come from the east or from the west or uplifting from the south, but God is the judge. So now we see ukuthi lithi lona honor does not come from any direction lekhona la mhlabeni. Honor doesn't come from east, it doesn't come from south, it doesn't come from west, no, north. Amen. So now lithi lona that uplifting, it only comes from God. Hallelujah. Amen. Mafundza lo verse 7. But God is the judge, putting down one and lifting up another. Amen. So now we find out this lona God mthokozisi. Ngasondela emsebenzini. So now we find out ukuthi God, he's the judge and then he's the one who lifted one down and he's the one who lifts another man. So now we understand that it is only God who judges his image. It is only God who sees whether you deserve to be lifted up or you deserve to be put down. Meaning that nokufunda kwakho imfundo takho, it doesn't depend only on your strength. It is only God who judges whether you deserve to pass or to fail. Hallelujah. It is God who decides whether your business needs to arise or needs to be put down. It is God who decides which king must be risen or uplifted, or a king that needs to be put down. No man can choose those positions. If ever utothatha Ramaphosa, umuntu othi ngalesikhathi asemncane wadecide yini ukuthi abe president, he will tell you that he never imagined himself as a president because there are millions of people. So meaning that for you to be chosen, it is God who judges. We don't know ukuthi usebenzisa waphi ema requirements, but it is God who chooses whether you need to be lifted or you need to be dethroned. Hallelujah. Hallelujah. You have been asking yourself ukuthi why ngiremain kule situation. You have been asking yourself ukuthi why nangithinta into ingenteki. You have been asking yourself ukuthi ngikala business aliphaka kungani. It is because uNkulunkulu okhethayo ukuthi wena ufanele ukuphakanyiswa noma ufanele kwehliswa. That is where everything starts. Akekho umuntu lo wakhetha ukuthi ube worshipper. Those skills, those talents, awuzange utinikete ona, kodwa uNkulunkulu awahlanyela kuwe so that through those skills and talents you'll be lifted up. Hallelujah. You never choose yourself. You never choose yourself. Even that purpose lo loyendayo, noma that dream lo, noma le career loyendayo, you never chose it for yourself. Some of us, you will find out that le tinto lesithendayo noma le tinto lesitifunzayo azange sitikhethe, kodwa sitithole sesingenile phakathi. And then now njengoba sesingenile, some people went further to find jobs through dreams that they never choose for themselves, meaning that uNkulunkulu lokhethayo. Your rise, it doesn't depend on you only, but there is a judge who is God. There is a uthola ukuthi kunebantu abaphuwa noma abantu abaphuma emakhaya, uNkulunkulu labaphakamisayo, ababeka etihlalweni tebukhosi. Kunebantu uNkulunkulu abaphuma emakhaya la abaphakamisile, and then those people are helping nations. Hallelujah. Hallelujah. And then it is God lo wehlisa umuntu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So now ngiqala sifunde Ephesians chapter 9. Nenza kufunza lo verse 15, I think. Hallelujah. Amen. Excellent. Unalo iBhayibheli? Okay. Ungasifundzela njani sir? Chapter 9 verse 15. Moses, slow down right now. Yes. Now there was in the town a poor wise man. Then now listen, Anna. Now in a town there was a poor wise man. So tawuhambisana kancane. Ngifuna ukwendela everyone ukuthi la ngeva khona kuva. So now this poor man, the Bible says that he was wise. And then this man was found in a town, not a rural area. Amen. Amen. So ungaqhubeka. And he, by his wisdom, kept the town safe. Then now we found out that this man, though he was poor, though he was lacking, so through his wisdom, he saved the entire city. But no one had any memory of that same poor. Then now we found out that listen on, no one remembered this man, and then now they define it limrefera as a poor man, not as a wise poor man. Hallelujah. Hallelujah. Mthokozisi, singahamba baba. So Now we found out ukuthi this man, he was wise though he was poor. And then now khona le disadvantage okumele uyinake, lithi la Bible, this man was poor, and then for that reason he was not remembered, though he saved the town, though he was praying for the town, though he was doing good for the town, but no one remembered his good deeds. Hallelujah, hallelujah. Amen. So I want to assure you this. Ukuthi when this revival ends, some of you, your life shall never be the same. Hallelujah. That mentality, yokuba poor, shall be transformed, shall be renewed. Hallelujah. Because right now we found out that this man, he was poor, and then through his poverty, he was not remembered. Can you imagine? And then ngithatha kwena le example yakuthi if umuntu o-poor atothi, like for example, umuntu loliphara, nalathi liphara musinonke. Have you found out ukuthi if liphara litongena ku Facebook and libhala ukuthi ngiya invite to a meeting, ngifuna kunikhulumisa. Who do you think lathi ngibala tovela kule meeting? So through his poverty, through his lacking, you'll find out that bantu angeke bamlalele. Hallelujah. So mfundzele lo verse 16 so that you can see that part abamentiona khona indzaba yokulalela nawuphuwa kusawulalela. Then I said, "Wisdom is better than strength, but the poor man's wisdom is not respected, and his words are not given a hearing." Angifundze lona futhi. Then I said, "Wisdom is better than strength, but the poor man's wisdom is not respected, and his words are not given hearing." Hallelujah. Amen. Hallelujah. But there is something le difficult, baba ngitshela ngendzaba yesilungu ukuthi kunebantu ababukela pha. Maye bafuna ukukhuluma ngesilungu. Can you imagine? Ah. I was not ready, so it's fine. Daughter. No, we are saying you are preaching in English and people at home, they are listening. When we came here, they said they were listening. So continue preaching, we will interpret. That's what we were saying. So the reason kwene so sho sinehlashinyana, so angazi into wena njani. I-problem kunebantu ababukele laba labakhuluma silungu. So ba-complain ukuthi ngikhuluma fast, bangathi singikhuluma fast nakhuluma ngeswati. So ngitawuzama ukuthi siba-cancel and then siconsider abantu bala ekhaya. Amen. So angathi singakhuluma njani, but thanda uhlanganisa konke. Amen. So ngikamfundzele lo leya ngoba sesilahlekile futhi lo verse 16. Then I said, "Wisdom is better than strength, but the poor man's wisdom is not respected." Lethi na ngicabanga ukuthi ngibambe kancane. Lithi lona ngicela ngifundzele kahle ngoliya iswati, madoda. Oh my God. Then I said, Then washo. "Wisdom is better than strength, Then futhi yakhuluma ukuthi kuhlanganipha kungcono kunani, kunemandla. Amen. but the poor man's wisdom And then kuhlanganipha kwemuntu lophuwa lo deluthu noma bathi lophuwa lohluphekile. Amen. But the poor man's wisdom Ngicela ngifundzele lonke, then lapho khona ulifunza ngeliswati, ngathi sikhona lapha eBhayibheli iswati athi usifundzele. But the poor man's wisdom is not respected, and his words are not given a hearing. So now siyakhona ukubona lithi la nekugcineni nangabe uphuwa nawe utokhuluma abantu angeke bakulalele. Hallelujah. Nangabe uhluphekile abantu angeke bakulalele noma luvo lwakho angeke livakale ngoba uhluphekile. Amen. So it is very important, kubalulekile ukuthi sisaphila la mhlabeni sikhone kuthola letinto uNkulunkulu asibekele tona, because lithi iBhayibheli, all riches belong to God. So njengoba onke ama riches belong kuNkulunkulu, so meaning that we also need to receive them, we also need to attain them. Hallelujah. So kumqoka kakhulu. Angathi into wena nje abazalwane ngalezaba yeswati le. No, besithi preach in English, we will interpret. You misunderstood us. Okay ke futhi interpreter mngani wami. I'm not dressed well, sir. Please let me hide here. Amen. Amen. So nalesilungu angazi ngikhuluma ngase toti, so ey kuyabonakala khona. Lapha ukhuluma ngesiswati. So now we found out that this man, though he Sithola ukuthi lo muntu noma lokhu bekahluphekile. The Bible tells us clearly that this man, he was poor, and for that reason, no man was listening to him. IBhayibheli lisitshela kucace ukuthi lo muntu bekahluphekile, so ngenxa yaloko bekude umuntu bekamlalela. So you need to understand this, that God never designed us to be poor. So kumele ulalele, u-understand, uvisise ukuthi uNkulunkulu akakaze wasikhethela ukuthi sihlupheke. God never said that, "Excellent, you need to be poor when you come to earth." uNkulunkulu akakaze wathi, "Excellent, kumele ube uhlupheka uma usafika la emhlabeni." God never said that Mthokozisi needs to be rich when he comes to earth. uNkulunkulu akazange athi, "Mthokozisi, kumele ube nemali." So you need to understand this, that what God did, God, He put talents and skills in us. Kumele sivisise ukuthi uNkulunkulu ufake amathalente netikili lakithi So nekwakhe. Those skills need to make us to achieve the purpose of God. Lokwathi kwenta ngeke lokwenta ukuthi uNkulunkulu sikhone kuthola le njongo yaNkulunkulu. So meaning that it is only God who needs to reveal the purpose to you. Lokuchaza ukuthi uNkulunkulu ekufuna ambule injongo yakhe kuwe. That is why you find out that there are people who do things or who achieve, or how can I put this? There are people who does things that are even because of money. So kunebantu labenta tintfo letimbi ngenxa yemali. So you find out that you will rob banks, you will steal money from those who are poor. Utothola ukuthi kunalabatshontsha emabhenki, kunalabathathela abantu abahluphekile imali. Because you have not discovered the purpose of God in your life. Ngoba usengayitholi injongo yaNkulunkulu empilweni yakho. Meaning that it is very critical to find yourself in God. So you will never find yourself if you are not connected to God. Lokusho ukuthi kulukhona ukuthi uthole kuNkulunkulu, akusilula ukuthi uthole uma ungaxhumani naNkulunkulu kahle. So that is why we are gathered here. Ingakho sihlangene la. To open your eyes so that you may see the purpose of God in your life. Kuvula nina emehlo ukuthi nikhone kubona injongo yaNkulunkulu empilweni yenu. That is why the Bible says that God, He has good plans for us. And those plans are to prosper us, not to harm us. So iBhayibheli ngiko lize lisho ukuthi uNkulunkulu unemacebo lamahle ngathi, and lamacebo akusikusilahlekisa kodwa kusiphumelelisa. So now you need to realize that those spiritual realities, they need to manifest in your life. Kumele uvisise ukuthi into kumele tenteke emoyeni ngito lekufuna titholakale ti-germinate empilweni yakho namuhla. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So it is very important nathi tinde ngifuna utinake kancane, njengoba ngiqhubeka, three things that you need to do so that God may lift you. Tintfo letintsatfu ekumele utente ukuze uNkulunkulu akuphakamise. There are things that human beings need to do so that God can select you, can judge you and then lift you. Kunetintfo lekumele utente ukuze uNkulunkulu akuhlulele noma akuphakamise. That is why the Bible, when we read in the book of Psalm 75 verse 6 and 7, he says that God, He is the judge. Ngoba ngiko iBhayibheli lithi lapha ku-Psalms bani? Psalm 75. Psalms 35. So it's fine. So meaning that God, He is the one who judges. Lokuchaza ukuthi uNkulunkulu nguye lohlulelako. So you need to ask yourself, what does God judges in man? Kufuna u-understand ukuthi yini uNkulunkulu ayihlulela ebantwini. So you need to understand that there are things that you need to do so that God can lift you. Kumele uvisise ukuthi kunetintfo lekufuna utente ukuze uNkulunkulu akuphakamise. Another thing that you need to understand is that nothing happens by default. Kufuna u-understand ukuthi, kufuna uvisise ukuthi kude lenye into leyenteka ingakahlelwa. So everything needs to be planned and everything, there are systems that God has placed here on earth so that we may follow and so that we may be lifted up. Kumele uvisise ukuthi kunelihlelo noma tindlela uNkulunkulu latakhile lokumele uhambe ngato ukuze tinto tonke tenteke empilweni yakho. Hallelujah. Amen. So that first thing that you need to do, Kokuqala kumele ukwente it is called the journey of faith. Kubitwa ngokuthi indlela yekukholwa. The journey of faith. Indlela yekukholwa. So that is the first step that you need to take. Sinyathelo sekuqala kumele usithathe leso. The Bible, it talks about faith. IBhayibheli ikhuluma ngokukholwa. That no one can please God without faith. Kute longadumisa uNkulunkulu ngaphandle Meaning kokukholwa. that God, when He looks at you, the first thing that He needs to judge is whether you have faith or not. Ukuthi uNkulunkulu nakafuna ukukuhlola kufuna aqala into yokuqala kumele ayende ukuthi a-understand ukuthi uyakholwa noma ukholwa. So if you do not have faith in you, Mawude kukholwa kuwe, God, there are things that you are not going to receive. Kunetintfo lokungeke uze utithole. Because God is the one who lifts men. Ngoba uNkulunkulu nguye. Meaning that if you do not have faith, Lokuchaza ukuthi nawude kukholwa you shall remain poor. Utawuhlala uhluphekile. There are things that you are going to touch and not happen. Kunetinto letatsinza tingenteki. There are things that you are going to do and they shall not be established. Kunetinto letatitsinza tibuye tingenteki. Because God, He cannot be the Omega if He never participated on the Alpha. Ngoba uNkulunkulu ngeke abe ngumphelelisi uma ngabe angazange abe khona kwesiqalo. God is not a finisher. If you never invited Him in the beginning, you'll never finish that thing. uNkulunkulu akasingumphelelisi uma ngabe ungazange wombita ekuqaleni. Meaning that you can start businesses Lokuchaza ukuthi ungaqala amabhizinisi and you never invite God in that business at the beginning. And awuzange umbite uNkulunkulu lapho kuleyo bhizinisi ekuqaleni. And then you expect God to bless you at the end. Lesi sikhathi ulindzele uNkulunkulu ukuthi akubusise ekugcineni. So you'll find out that the Bible says that the just shall live by faith. Uzothola ukuthi lithi iBhayibheli The what? Those who are believers, oh labakholwayo batawuphila ngekukholwa. The just shall live by faith. Labakholwayo batawuphila ngekukholwa. So it is very important that us as believers, we need to have faith in us so that God can, when He looks at us, He will find faith and then He will judge us so that we may be lifted. Kubalulekile ukuthi thina njengabantu abakholwako sibe nekukholwa phakathi kithi ukuze uNkulunkulu nakasihlola athole kukholwa kithi ukuze asiphakamise. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So now we know that is the first thing. I won't take long to summarize everything. Amen. Ngithatha isikhathi lesi ngizama ukwehlisa kancane nje kube So kancane it kufike. Is the first step that you need to take. That you Sinyathelo need to sekuqala have kumele faith. usithathe leso kuba nekukholwa. So you may ask yourself, how can I have faith? Kumele soda tibuta ukuthi ngaba njani nekukholwa. The Bible says iBhayibheli lithi that faith cometh by hearing, lithi kukholwa kuqhamuka ngekuva. And hearing by the word of God. So kuva ngelivi laNkulunkulu. Meaning that as I am preaching to you right now, Bekuchaza ukuthi njengoba nginishumayela you nyalo are hearing the word of God. liva livi laNkulunkulu. And that word of God Vele le livi laNkulunkulu leli shall resurrect faith in you, litawufaka kukholwa etinhlitiyweni or tenu shall deposit faith in you. noma litawufaka kukholwa And then kini. when God looks at you, So uNkulunkulu makanibuka He shall find faith in you. utawuthola kukholwa lapho kini. Hallelujah. Amen. So now we have covered the first part. Nyalo sesitethile ngale yokuqala. Is it helpful? Ningivile niyeva? Hallelujah. Amen. So I'm sharing these secrets. These things you'll never hear. Like Nginipha lokhu lokuyimfihlo letinto ngenimane mane nitive nje. How to rise. La ningakhula njani? How to rise. Ningakhula njani, ngaphakama Because njani? as you have said that if you are poor, people will never listen to you. Njengoba sishilo ukuthi uma ngabe uhluphekile bantu ngeke If you are poor, the president will never listen to your uhluphekile voice. Ipresident ngeke ilalele livi lakho. That is why we find people crying for RDP still today. Ingakho sola abantu namhla bakhala nanamhla And nalo they have never ngama-RDP received those houses. And abakaze bawathola lawo ma-RDP. You'll find out that there are people who are still crying today Kunebantu abasakhala khona namhla Because you are poor. Ngoba bahluphekile. And then they will never take you serious. And awusoze bakuthatha serious. Hallelujah. Amen. So it is the first step. Leso sinyathelo sekuqala. Number two. Kwesibili. Hallelujah. Amen. So ngathi singithathe yiphi? Okay, singithathe the tracking record. Okay, angithinze laphana kule one tracking record. Tracking record, I mean that when God looks at your life, Uma uNkulunkulu abuka empilweni yakho He will first look at your previous life. Utawuqala abuke limuva lakho. And then He will begin to look at the things that you have done for Him. Utawubuka letinto lotente kuye. He will begin to look for the things that you have done for His people. Utawubuka naletinto lotentile for bantu bakhe. And then if God found out that you have never done anything, Makathola ukuthi awukaze wenta lutho then God shall never lift you then uNkulunkulu akasoze wakuphakamisa because your record is so poor. Ngoba kukhunjulwa kwakho That is why you have to understand this. Ingakho kufuna sivise lokhu. That when you apply for any job, Ukuthi noma ngabe uzama ku-applyela lo munye the umsebenzi first thing that they will look at it is your previous experience. Into yokuqala batawubuka indlela lebongayo ngale muva ukuthi kosebenza na. If you want to apply for being a teacher, Uma ngabe ufuna ku-applyela kuba ngithishela they will first first look whether you have 3 years experience or not. Bataqala babuke ukuthi unayo lwati la 3 years noma ute. So the reason is being they want to see what you have done previous so that they can give you this work. Lokho ngilokhu ukuthi bafuna kubuka ukuthi wenteni emuva ukuze bakhona ukukupha lo msebenzi So lokhona the nyalo. same applies in the kingdom of God. So kanjalo nasembusweni kaNkulunkulu. God is searches your previous life, uNkulunkulu ubuka limuva lakho that what you have done, ukuthi wenteni so that you can deserve to be lifted up. ukuze ulungele ukuthi God, uphakanyiswe. He judges us uNkulunkulu by our uyasihlomela previous experience. ngikubukela emuva kwethu ukuthi senteni. That is why you will find out that Jesus had to come out from the tribe of Judah. Ingakho uthola ukuthi uNkulunkulu bekufuna aphume esivini sakwaJuda. Because the record was looking so good. Ngoba inkumbulo yakhe lemuva beyihle. You will find out that there was a man of faith called Abraham. Uzothola ukuthi bekunendvodza bebitwa ngo-Abrahama. There was a man of faith called Isaac and Jacob. Indvodza lebeyikhona bebitwa ngo-Isaac So naJakobe. that record, those people, they qualified themselves, that tribe qualified themselves, that the king shall rise from them. So kukhunjuliwe lemva kubo ukuthi inkosi ingaphuma kubo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So to make this thing simple for you, Ukuze siyente ibe lula for wena, you will find out there are curses and there are blessings utawuthola ukuthi nekuqalekiso netibusiso that we inherit from our parents. lesithatithola sithatha ebatalini bethu. You find out that the reason you inherited them, Uzothola ukuthi sithi ngene nje it is because that there is a record that was kept in your bloodline. Kusho ukuthi kune kukhumbula lokuthinte lokungena emva engatini yakini. I can put it like this. When these cases, when they fall on a human being or when this blessing fall on a human being, the first thing that needs to be looked at it is the bloodline. Uma ngabe kutholakala ukuthi kukhona into la sebaqala kuyihlolisisa bathola ukuthi lento yakhona bayibuka ngokuqala ukuthi ngisiphi lesona ngilokuthi sihambe ngale ngadi line lale ngadi. So you will find out that there are things that you inherit in your life, not because you have done it to yourself, but because of your bloodline, meaning that you are connected to them. Lokusho ukuthi letinye tetiqalekiso letenteka kuwo akusingukuthi tentiwe nguwe tentiwe ngilaba semuva. And then you will find out that you will never rise because of your bloodline. And uthola ukuthi angokhona ukukhuphuka ngenxa yawo lo mndeni wenta tono. Because the record at your home is so poor. Ngoba bahlola bathola ukuthi yonke le ngadi lemuva le ihluphekile. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I hope you are learning today. Amen. Ngiyethemba So niyafunda meaning namhlanje. that after this service, after this revival, so there are things in your bloodline that needs to be broken. Amen. Lokusho ukuthi la makuphela lemvuselelo kunetintfo emndenini wakho lekufuna tinqamulwe So that you may be lifted up. Kuze ukhone ukuphakanyiswa. So the third point, So lesithathu liqhuzu which is the last one. Leli lekugcina ke leli. Hallelujah. Amen. So you will find out ukuthi Bible, we won't open every scripture, bazalwane. Amen. Amen. So you will find out the Bible says that those who humble themselves under the mighty hand of God, iBhayibheli lithi laba labatiyehlisako ngaphandle ngaphansi kwesandla saNkulunkulu, God, He shall lift them up. uNkulunkulu utabaphakamisa. Those who humble themselves, Laba labatehlisako, God, those who humble themselves under the mighty hand of God, labatehlisako ngaphansi kwesandla saNkulunkulu, God, He shall lift them up. uNkulunkulu utabaphakamisa. So now we find out that the only way it is through humility. Lothola ukuthi indlela yakhona kuleyo siqala ukuhlekiswe ngawo. You need to humble yourself. Kumele utehlise. You need to humble yourself. Kumele utehlise. You need to respect people. Kumele uhloniphe abantu. So when God look at you, if you do not respect His people, how can you say that you respect God? So uma ngabe uNkulunkulu akubona ukuthi awuhloniphi abantu siyokusho njani ukuthi wena uyamhlonipha uNkulunkulu? If you don't love your neighbors, how can you say that you love God that you can't see? Usho njani ukuthi amthanda uNkulunkulu kube wena ubahlonipha omakhelwane bakho? Hallelujah. Amen. So I hope sengiyavala nyalo bazalwane. Ngiyethemba sengiyavala nyalo. So ngicela sikumeni sitothandazeni. So Please rise up. it is very important Kubalulekile to understand these keys. kuvisisa leti. There are many keys, but I've decided to share three today. Yini maningi maphuzu lebefuna ngabe ngisherele namuhla. So now we are going to pray to God so that we connect ourselves back to God. Namhla sinyalo sesitawuthandaza sincenga uNkulunkulu ukuthi sitibuyisele kuye. We are going to humble ourselves so that God may lead us. Sitithoba ukuze uNkulunkulu asiphakamise. Ngiyacacisa. Because there are requirements that God He looks you, that God He searches so that He may judge you and lift you up. Kunetinto uNkulunkulu letiseshako kuze uNkulunkulu akhona ukukuphakamisa kuwo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So can we lift our hands? Ngicela siphakamiseni intandla All of us. sonke. And then I believe that you can follow me. Ngiyethemba ukuthi ningangilandzela. You are going to say what I'm going to say. Ngidosho straight le nto akusho nami. Say, my Father, in the name of Jesus. Thani baba wami egameni lika Jesu. Father, in the name of Jesus. Baba egameni lika Jesu. I thank you for this opportunity Ngiyabonga for leli thuba leli. that God you have granted us. Lelo ngiphe lona. You said, God, that if we will recognize our sins and we repent, you shall forgive us. Uthe uma ngabe sisi siphenduka etoneni tethu tasixolela. Father, I pray in the name of Jesus uNkulunkulu ngiyathandaza egameni lika Jesu. That you may break all this blood line of my family. Uzophula konke letono temndeni. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. So I would like you to pray for yourself in the name of Jesus as God is going to lift you in the name of Jesus. Cela ukuthi Father, in the name of Jesus, Father, I pray, oh God, Father, in the that name may of this Jesus, grace, my oh God, Father, my come Father, my upon God, your my Father. people. Father, I am a sinner and I realize I that, Father break God, every whatever chain. it is that is been I happening break in my every family, some of these things that I in the haven't mighty done name of myself, Jesus. my Father, I believe right now. break I them. ask for forgiveness. I break them. I As Father God, I pray namhla. Holy Spirit. Ngegama lika Jesu. Nami ngikhumbule lapho sonke tono ngegama lika Jesu. Kuzombile esandleni sakho egameni lemandla. Ngegama lika Jesu ngiyethemba ukuthi konke uNkulunkulu onamandla kuyokwenteka. Father, in the name of Jesus, today in this revival, in the name of Jesus, whatever agenda of the devil, whatever plans of the evil, whatever principalities, my Father, in the name of Jesus, Jesus. Father, I pray, I pray, I pray in the name of Jesus. Let me forget about the presence of whoever that is here. In the name of Jesus, let me focus, my Father, only on your word. In the name of Jesus Christ, let me focus, my Father, only on your forgiveness. Ngegama lika Jesu, siyabonga uNkulunkulu umusa wakho. Bring them, my Father, collect them, my Father, from wherever they are. In the name of Jesus, let them repent. Let them hear your word today. In the name of Jesus, from wherever they are, whether they are drinking, whether they are smoking, whatever that they are doing right now, my Father, let your hand return unto them, my Father, because they are your children. Egameni lika Jesu, egameni lemandla. Father, I pray for my family, in my bloodline, whatever it is that is flowing through them, my Father. Today I cut it in the name of Jesus. I break whatever chain of the evil. Egameni lika Jesu Christ. uNkulunkulu oyingcwele. Your word is true, O God. Ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Hallelujah. Kuyenzeka kholwa kholwa kuJesu sithi konke kuyenzeka kholwa kholwa kuJesu sithi konke kuyenzeka konke kuyenzeka kholwa kholwa kuJesu Sithi konke kuyenzeka Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Le first ngasesemdlandleni wayo. Isikhathi siqala ngebanza. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Le video ngasayikhatha ngoba esisayixoxela. Haleluya.